TUJS bo chalok kha. 90 theke 93, 2000 theke 2005 IPFT chalok kha, tabuk Tipra Motha chalok tongo, chwngbo chalok bukha. 100 ta samungni bisingo 95 ta samung chwng khaikha, khakla bui sai mano. Sahos tongkha khe challenge khaikha. Bubagra bo ekli bai bai no o thansa, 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 age jati ulo party, hwnkhe tabuk khe age jati ulo party ya, ang to ja naimani tabuk age poribar ulo party sing tongsi tabuk khe. Bubagra je sabo Delhi me Narendra Modi ar rajyo hwnkha khe ani bai bai, ani bai. Biplab Deb khe bini bai pho. Bini takhuk bini bai. O bai bono kogwi khaklani thwi ukhlai rwkha Madhobari o. O bai Biswajit no khaklani thwi wngwi bwtharkha. O bai tamnai Manik Rangkholno bwtharkha sal kwthang kwthang. O bai mukhyamantri tongphuru char bar, four time beton rimiya ADC prosason rang rohiya. Khulumkha, srangchati naitongnai haste hani lukurokno chwng tini haino hai nangkukmani kok lamtwi achuklaikha chini studio o. Lukurok norno swkango bo kok rijak. Chwng tong jorani, wng tong jorani kwbangma situation bai gwdaljak. Kok bothoma twi chwng kok lama achuklainai. Tabukni wng tong jorani obostha eba goti wngkha bwskangni Lok Sabha chongmari. Tamungno bwskangni Lok Sabha chongmari bo sabo kwplai wngno. Obo to kwbangma question bwkhao achukjak. Phiyaba nomination submit wngwi paikha. Jani jani candidate no nomination submit khaimani yagulo awimungo chengwi rwjakha. Obo haino nomination bo rwjak, awimungo chengwi rwjak. Yasa phaisingo Tipra Motha, BJP, IPFT kwthajak bodol kholao ongkhorjak. Tei yasa phaising kwbangma bodol twiwi India Jot, India Bloc, India Alliance. O India Alliance ni samung bwtang rokno twino bwskang salo Lok Sabha o bomo hai role tongnai, obo hai rokno twino chwng tini koklama achuklaikha. Lukurok chini studio o tini phaisok paijak. Ani debra gla bwkhak tongo, borom gwnang Ganamukti Porishod tei TTAADC ni ex CEM borom gwnang Radhacharan Debbarma. Sir, nono lamsogo chini studio o. Sir, puila sina muchungmani khe obo se tabuk je nukmani, yasa phaising to Tripura haste o Tipra Motha, BJP, IPFT kwthalai uphla kaphla ekdom awimung cheng rwjak. Tei yasa phaisingo India Jot. Kaibwswk bodol twi India Jot wngkha ba India Bloc wngkha, a India Bloc ni tabuk obostha bwsai, obostha bahai samung bwtang rok bahai sir? Na, India Jot to sara Bharatborsho o prai 26 ta dol twi kaisa India Jot wngkha. Chini rajyo hwnkha khe o chikon chikon bodol todol soho, chini Bamfront soho, Congress miliwi atta ta porjonto o India Bloc o tongo. Tripura ni wngwi no? Tripura ni wngwi. Hwnkhe jodio ei je India Bloc, All India jeta tongmani, borok thanai 2019 ni je Lok Sabha chongmari o, o jora o borok prai bola jai bebak no alka alka khe borok vote o bachalaimani. Samajwadi Party alada, Congress alada, ba Lalu ni dol alada, ba abo hai somosto prai alada alada khe vote o bachalaimani. Kintu taklai jerokom bhabe BJP, Narendra Modi, RSS jebhabe akarwi tongkha, bono jodi kasui maya hwnkha khe chini Bharatborsoni je Songbidan, Bharatborsoni Gonotontro, Bharatborsoni je dhormo nirpekkhota, Bharatborsoni je tamnai bibhinno je sangbidhanik je kathamo, bichar bebostha, Supreme Court theke arombo khaiwi somosto kisuni uporeno jerokom bhabe akromon, ED, CBI theke arombo khaiwi, mane somosto dik thekeno jerokom bhabe akromon. Tabuk borok khorang tisai tongo, ek desh, ek vote, ek neta, ek bhasha, ek dhormo, ek culture. Abo hai khe sudu bukhuk bai samani simi ya, slogan tisamani simi ya. Bo tabuk ain porjonto khaiwi, jemon ek bhasha, tabuk Hindi no bo rashtra bhasha, jodi rashtra bhasha tabuk 22 23 ta rashtra bhasha tongo, Hindi bo onnotomo rashtra bhasha. Kintu Hindi no ekmatro sorkari bhasha hisabe bono tabuk nini Madhya Pradesh ba Gujarat, tabe engineer, doctor porinai porjonto Hindi bai. Mane purapuri Hindi bhasha o jaga chalu khainani bagwi tabuk sakha. India o. India o. Hwnkhe ekta no dhormo wngthung, aboni bagwi CAA tabuk chalu khaiwi Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, orthat sara prithibini je Hindu dhormo ni borok tongnai, borokno BJP RSS nangkhe India twi phainai, Tripura rajyo twi phainai, North East o twi phainai, borokno safeguard rwnai. Hwnkhe ei je bini je naharmung, tarpore tabuk vote, ek vote, ek desh, ek vote wngnai, tabuk Bidhan Sabha, Parliament election ekoi bhabe, ekoi somoyo wngnai, khainai, ekjon ni neta wngnai, orthat ontoto America ni das se tabuk cholinani chesta. Songbidhan tabuk je tongmani dhormo nirapekho songbidhan, o jaga dhormo nirapekho ya, obo wngnai Hindutto badi, mane nini karjokrom, abo hai khe songbidhan tongnai Hindu ni sartho rokha khainani bagwi. Aboni bagwi tabuk nangkha hwnkhe, jemon songbidhan jotokhon porjonto poriborton khai maya sak, salai maya sak porjonto songbidhan ni kotogulo dhara no poriborton khai Hindu no safeguard khaidi. Jemon 342 dhara o nwng je tamnai Hindu je dhormo tongmani, ba dhormo acharon ni bagwi kotogulo guideline o jaga tongo, songbidhan o odhikar rwjak tongo. Tabuk o jaga saka je Tiprasa jonogosti rok bo jodi onno dhormo nakha hwnkhe bono Tiprasa ba ST hisabe bono o jaga batil ma khainai. Ei somosto koklam tisawi tabuk jerokom bhabe BJP somosto dik theke akromon khainani chesta, hwnkhe bono jodi kasumya hwnkha khe nini Delhi ni mukhyamantri, Jharkhand ni mukhyamantri tei karbo khai somosto birodhi dol ni neta, mukhyamantri tei karbo khaiwi birodhi dol ni Sonia Gandhi tei karbo khaiwi, tamnai nini Rahul Gandhi, somosto birodhi dol ni neta, emon kunu neta bad kwrwi, ekmatro CPIM ni ba Bamfront ni neta rokno bad rwkha hwnkhe somosto neta rokno no tabuk CBI tei karbo khai ED tei arombo khai borokno bibhinno bhabe harassment khaiwi, orthat borokni je sadin je mot prakash ni je odhikar, gonotantrik je bebostha ni je tongmani, abono porjonto tabuk chorma khai khainani chesta. Aboni bagwi jodi dol no rokha khaina hwnkhe, desh no rokha khaina hwnkhe, songbidhan rokha khaina hwnkhe, somosto birodhi dol borok boni janda tongthok, boni motobad tongthok, age desh no bachai rwgradi, gonotontro bachai rwgradi, songbidhan no bachai rwgradi, o proshne tini birodhi rok somosto dol tini thansa wngkha. Tobe asar dik wngkha tamo, thanai 19 jara alada alada khe vote o bachakha, borok tini bebakno thansa. Abar NDA ni Narendra Modi, RSS, BJP ni je dol, 19 je dol rokno twi bo vote o bachakha, kintu tabuk bo bai onek no dol bo bai tabuk kwrwi. Jemon Maharashtra Shiv Sena, borok ek vote o bachalaimani, tabuk bono yakarwi thangkha. Punjab o Akali Dol 19 bo bai ek loge vote o bachamani, BJP ni yakarwi thangkha. Orissa o Biju Patnaik bo bai ek loge vote o bachamani, bono yakarwi thangkha. Tamil Nadu o AIADMK Jayalalitha ni dol bo bai ek loge vote o bachamani, taklai bono yakarwi thangkha. Tamoni bagwi? Ekmatro Tripura rajyo simi se Tipra Motha bo bai thangwi jok wngwi. Sara Bharat borso wngkha khe bono yakarwi thango, betikrom khe Tripura rajyo o tabuk Tipra Motha bo bai thangwi jogdan. Tamoni bagwi wngkha na sir amo? Na, karon abo mane mul karon twi ko gonotontro songbidhan jodi bachiri nangkha hwnkhe nwng dol jesa phangdi, mot jesa phangdi, nini adorsho ja phangdi, nini janda ja, je colour phangdi, age desh no bachirinani tagide tabuk borok sakha je na, obo hai khe choli manya, chwng bebakno thansa wngnani nangnai, ebong BJP ni bai je nukhung khainani moto obostha, i karono borok wngkha a kotor jema a khe chikono monogwi chatwi chikon chikon dol ba ancholik dol wngthung, national dol wngthung, je mane BJP bai tongna hwnkha khe BJP ni motobad, BJP ni adorsho, BJP ni je naimung, bono nwng manwi ma cholinai. Jemon tabuk, ei je AIADMK borok CAA ni birudde, hwnkhe nini ei je Akali dol, borok tabuk kisa krisok ni je kalo ain, je ain twi prai bisa katisa Delhi o dhorna khailaikha, koyekso borok thwikha. Hwnkhe ei ain ni birudde. Hwnkhe tabuk obo hai kheno kebo CAA ni birudde, kebo kalo ain ni birudde, kebo wngkha hwnkhe bini je Songbidan birodhi je somosto karjokrom khaimani bono chajakya. Tabuk bibhinno khetre no je hostokkhep khaimani. Aboni bagwino bishes khe tabuk je nini CAA, ECC, Forest Conservation Act, ei somosto mane jonogonni biruddhe, deshoni gonotantrik je bebosthani biruddhe, dhormo nirapekho bebosthani biruddhe, je somosto podokhep grohon khaimani. Aboni bagwino tabuk nwng Hindu ni sartho simi rokha khainai, are Hindu to chwng Bharat borsho prai 80 koti Hindu tongo. Hindu to bipodo klainani kunu karon se kwrwi. Hindu rashtrapati, Hindu pradhan mantri, Hindu swarashtra mantri, nwng aboni bagwi nwng Khristan ni upor akromon khainai, thuruk dopha ni upor, dhormo ni upor akromon khainai, onnono bosong chikon rok no nwng monogwi chanani bagwi nwng Hindi jor khe chapuk rwnai, bini je custom, bini riti niti, somosto bishoyo nwng tamnai kolobwi nwng UCC chalu khainai, obo tongnani koi khe bwlai. Oboni bagwi chikon chikon dol, ancholik dol tei arombo khai BJP bai jara tongnai, BJP ni yakarwi tini kebo India bloc o, ar kebo borok nijera ekok bhabe vote o bachanani bagwi sakta laikha. Abo wngkha ghotona. Sir, Tripura haste o tabuk je nugwi tongmani situation, Tipra Motha, BJP, IPFT kwthalai jut wnglai borok tabuk kholo ongkhorjak. Bwswkang Lok Sabha ni bagwi bo kwnwi candidate saklai bo rwkha. Central o BJP, state o BJP. BJP sorkar sawi tongo, Tiprasani constitution solution ni bagwi je nangmani rwnai, yang bubagra sai tongo, written no mankhe borok bai alliance wngnai, written bo mankha, accord bo wngkha, bubagra sai tongo je sorkar chwngno job rwi manai, je sorkar chini Tiprasa rokno, youth rokno job rwi manai, sep rwi manai, samung rwi manai, mwthangwi manai, bo baino thangnai. Obo wngkha BJP, IPFT, Tipra Mothani bukhukni kok, jeta accord wngmani yagulo je sajak tongmani. Central ni hoite, state ni hoite se aswk hamkrai ni samung, aswk hamkrai development ni job manani bagwi sawi tongo hwnkhe tamni bagwi India bloc no ba CPIM no vote rwnai lukurok, tamo Tripura haste nugo, tangwi vote rwnai? Tipra Motha je kok samani, obo asole khub gobhir bhabe chinta bhabna khe hisab khaiwi, are abo ani kok ya, abo nini bo kok wngmaya. Nwng o jaga tabuk net gatugwi naidi, YouTube o naidi, bibhinno tottho naidi. Ei je idaning je somosto tottho kok kha, chwng Bharatborsho bo jaga o tong. Chakri ni kok nwng sao, sikla no chakri nai, borok central government o tongo, ani nwng central government o 10 bosor tongo tini, 10 bosor tongo, ekta lama, ekta samung nwng yaksi tisi phunugwi sala je chwng Bharatborsho ni bagwi, Tripura rajyo ni bagwi, Tripura rajyo tini 6 bosor BJP IPFT tini Tipra Motha jogdan rikha o sorkar o. Ekta yaksi kaiwi he chwng obo khaikha. Satungla, tamo khaikha? Chakri kok sao nwng, miya ILO theke kaisa report kok kha. ILO mane International Labour Organization, Shromo Doptor. Shromo Doptor. Aro theke report nokhor kha, sara prithibi o bekar, kormosongsthan ni obhabe suffer khai tongnai sobche bo desh o nukjakha chini Bharatborsho o 83% sikkito bekar, 83% somosto national paper o o report kok kha. Nwng tabuk YouTube o naidi, internet o naidi, i ILO ni report nwng o jaga poriskar wngnai. Are bo jaga se BJP Narendra Modi je policy nakha chakri nani jaga se kwrwi. 27 ta bank tongmani, tabuk atta se tongsi matro bank. UBI bank tongmani. Privatization. UBI bank tongmani, Punjab Bank o thangkha. 27 ta bank tongmani, National Bank, Kendra Sarkarni bank tongmani. Tini atta. O atta no bo tini chikon rwui pasta khainani bagwi tabuk already siddhanto najak. Aboni bagwi thanai maso somosto bank kormochari rok salsani dhormoghot khailaikha. Acha. Hwnkhe bank o nini chakrini bebostha kwrwi. Rail tini private. Rail nwng thangdi. Ang koto kisu din age thangkha. Rail o jara samung tangnai rok sabo borok bebak wngkha outsourcing. Hwnkhe nwng aeroplane ghati, aeroplane, rail station, rail ni lama, sorkarni bebostha kwrwi, current sorkarni yago kwrwi, electric tamnai college, university, tini emonki medical college porjonto se tini prai 70% medical college tini private. Hwnkhe nwng private chakri khaidi, sorkarni chakri to khainani jaga keno kwrwi kha. Hwnkhe nwng somosto rashtriyo je sompot tongmani se private khaikhe nwng boro sorkarni chakri khaimanai hwno. Boro Narendra Modi chakri rwnai. Chini Tripura rajyoni bichar khaidi. Chini Tripura rajyoni bichar khaidi. Notun kunu school kwrwi, notun kunu block kwrwi, notun kunu PWD office kwrwi, notun kunu hospital kwrwi. Je tongmani oro bo tini thik moto kwrwi. Ar aboni bising se tini ei je Simna, Mohanpur, Mohanpur elakani current, Ambassa elakani current, Sabrum mohokuma elakani current, 11ta mohokuma elakani current tini tamni BJP ni neta, bini company tini chalogwi tongo current. Orissa ni current company, Uttar Pradesh ni company, Assam ni company, tini i 11ta mohokuma ni current, sorkar ni current tongmani tini private thing yapharkha. Nwng boro chakri khaini sala, tini Simna je tamnai Mohanpur Power subdivision agi Hajamara o tongmani, Borakathalo call office tongmani, tamnai nini Esrai o call office tongmani, tini o call office kwrwi kha, aro kormochari kwrwi kha, khoroksa phano kormochari kwrwi kha, prai 500-600 sorkari kormochari tongmani. Aro. Aro. Tini khoroksa phano kwrwi kha, bang withdraw khe twi phiwi kha. Aro sini upori school tongmani, school Vidya Jyoti ni name. Tini o Vidya Jyoti abo tini private, aro sorkari kuno koyek bosor tongna jaga sorkari, tarpore tabuk dire aste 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 o jaga private ni yago tisai rwdi. Hwnkhe nwng Vidya Jyoti name jodi somosto school se jodi tamnai o Vidya Jyoti ni je tamni society yago yaphar kha hwnkhe nwng boro chakri khainai hino. Chakri wngnai o society ni under o, corporation ni under o, private ni under o, aro kunu job security kwrwi. Aboni bagwi to 1,32,000 Bamfront amolo 2018 porjonto 1,62,000 chakri khainai tongmani. Tini a songkha komwi 1 lokho tini 22-23 hajar. Abo ani kok ya, Bidhan Sabha ni totho. Hwnkhe nwng tini sai tongo je central government o BJP sarkar, rajyo o BJP sarkar, ADC bo BJP hwnkha, tamnai Tipra Motha hwnkha, hwnkhe bebak mili laiwi chakri rwnai, boroni chakri rwnai nwng. He, boroni rwnai. Kaje oboni bagwino, o sompotno rokha khainani bagwino, ei je India bloc ni samung, India bloc ni lorai. Tini jodi desh ni sompotno rokha khaimya khe, desh ni bekar juborok thwibainai samung kwrwi. Shilpo karkhana kwrwi. 2000 tamnai 10-11 salo porjonto se roptani tongmani, amdani roptani prai 55-45, onek somoi 50-50 balance tongmani. Tini tamo? Tubumani to talangmani. Tlangma bai tubumani. Abono sao 50. Nini net naidi tabuk charge khai. 73% kha amdani, 27 wngkha roptani. Roptani. Mane Tripura haste o. Tripura ya, all India ni. All India o production kwrwi kha. Production kwrwi. Hwnkhe nini shilpo kwrwi, production kwrwi, nini nadi ri karkhana age Gujarat, Maharashtra, tabuk ri baire ni phaio. Toktwi, mane prottekta khetro se nwng romdi. Baire theke, thok theke arambo khai bebak no tabuk amdani. Hwnkhe ete krishok ni thwinani banta wngkha, krishok utpadon kwrwi, krishok pat khaikha khe se pat chasi lab wngnai, pat wngkha khe o jaga shilpo thangnai, khwtwng swnamnai, khwtwng swnamnai lab wngnai, khwtwng swnamkha hwnkhe ri tangnai lab wngnai, sromik wngnai, ri taknai, ri takkha hwnkhe ri phalnai, bo bini bebsa banijyo wngnai, hwnkhe tabuk hwnkhe direct si ri twi phaikha hwnkhe pat utpadon khai nangliya, krishok thwi tongsidi. Kol karkhana thamnai, sromik nangliya. Karkhana khaina nangliya, nwng sromik karkhanani kormochari nwng thwi tongsidi. Hwnkhe abo hai khe prai choto boro prai 5 koti moto tabuk ei Narendra Modi sorkar phaimani pore choto boro karkhana bondo, register krito bondo. Hwnkhe aboni bagwino 83% sikkito bekar tabuk. Nini Tripura rajyoni bichar khainai neba? BA pass, MA pass, doctor pass, engineer pass, nini prai sorbotro tabuk je ekdige globalization ni bisye nangwi tabuk je kono jaga je kono borok thangwi porasona khainani sujok mani bagwi tabuk bibhinno stream o Tripura rajyo bo haino lekha porani onek wngkha barikha. Hwnkhe barimani phole lekha pora wngkha, kintu samung biyang, chakri biyang, 2017 ni pore tabuk porjonto 6 bosor running, 7 bosor running, engineer chakri twlangya, doctor ni chakri twlangya, nurse ni chakri twlangya, PI, physical instructor ni chakri twlangya, yang twlang. Ei je GRBT koyekso twlangkha, prai 1000, 1500 kasa tei kisa bisi. Abo bo durbhagyo, koto opodartho ekta sorkar, ei prai 1600-1700 je GRBT twlangmani 450 ni upor wngkha nini Orissa theke Poschim Bangla ni, Assam ni, Gujarat ni, Delhi ni. Are group C chakri khainai Tripura rajyo kwrwi. Ei, obo nani swngna muchungmani. Hwnkhe nwng ei policy o nwng bubagra sama bai BJP ni policy change wngnai, nwng chakri ri mannai, nwng mannai. Nini policy bai nwng bubagra ni kok bai bank tabuk je private wngmani nwng bono tamnai sorkari teisa twlangwi nini samungni bebostha khainai. Total sorkarni policy jodi change khaiya hwnkhe, taile pore obo khainani kunu sujok kwrwi. Oro bubagra ya, moha bubagra phengtwi. Raja ya, maharaja, somrat ya, moha somrat phano kwrwngdi, kichu khaimiya. Sir, tabukni jorao jeta social media o ba kwbangma netarokni bukhuk kaisani kok khwnamani, swkango to 2018 o cholo paltai hinwi paltogwini khibilaikha. Aboni yagulo tabuk social media o ba Tiprasa rok wngthung kwbang borokni bukhugo kaisani kok khwnamani. 25 bosoro CPIM mungsa khailiya. Actually, sir, norokni 25 bosorni Tripura ni ha-o jeta hapang chamani o Tiprasa ba Tripura hasteni bagwi hamkraini bagwi kunu samung khailiya da, sir? Mungsa khailiya hinwi kaisa question. Ang nono sanai, nini channel twi di, je sanai bono bo twi di, ano bo twi di. Nwng elaka thangwi proshno khai di. Nwng bo khata twi di, ang bo khata twinai, je boktita rwnai, 25 bosor kunu wngya hwnwi sanai, bono bo khata kaisa rw di. Je wngmani jora twi sabo khaikha abo list wngthung. Tarpore hisab wngthung, bichar wngthung, sabo tamo khaikha. Ek, dui number hwnkha khe 25 bosor nwng hisab khaima bai wngla, 25 bosor ni age tamo wngkha abo bo hisab khaithung taile. Ei 6 bosor, 7 bosor tamo wngkha abo bo hisab khaithung taile pore. Hwnkha khe nukgana ang basic jeta tongmani ta, ang Tiprasa elakani kok ba rajyoni kok jodi sakha khe, prothom jodi sakha khe, 25 bosoro Kokborok basa swikriti tongmani da, 25 bosor ni age, 25 bosor 1979. Swikriti wngkhna bwla. O 25 bosorono Kokborok basani swikriti. O 25 bosorono Saptom Topisil Jela Porishod, tarpore Sosto Topisil Swasayito Jela Porishod. O 25 bosorono Tiprasani jaga beaini paimiya non tribal rok, wanjwi bosong rok beaini baibo paikha, bono phiroknani bebosta khaikha. O 25 bosorono Tripura rajyo kaisa university kwrwi. Chwng jokhon university BA porio, MA porio, chwng Calcutta University ni under o BA khaio, Calcutta ni under o university khaio. I tabuk porjonto tinta university tongo o 25 bosorono. Tripura rajyo 25 bosor ni age medical college kwrwi. Tabuk bo o 25 bosor je duita medical college khuluk kha mane o medical college no tabuk bo tongkho. Tongkho. Taklai kaisa dental college wngkha. Abo bo 25 bosor Bamfront sorkar je nok kangwi tangwi phaimani o nogo no choli tongo. Hwnkhe 25 bosor Tiprasa elaka kaisa phano block kwrwi. Tini je 23ta 24ta block ba 25 bosor wngkha. Asole je sanai ta ang o swkango chini bubagrano sama khwnao. 25 bosor kunu wngya hwnwi. Mandai o Khorang committee hall o thangwi. O Khorang committee hall ang no bumung phanmani. Manlaiya. Hwnkhe nwng je khorang community hall o nwng bachai chirigwi samani, o hall sabo swnam bai. Tini bo BJP ni Mandai o jonosabha wngo. Bo jaga Mandai ni model stand o. Sabo swnam 25 bosor Bamfront. O swkang bo misil khlailaio Biplab Deb thangwi Gurumoni stadium theke. O stadium sabo swnam Bamfront ni 25 bosor swnammani. Hwnkhe nwng tini bo Biplab Deb simna thango. Thangwi gurio. Je lama twi gurimani, je nogo boktita rwmani, je matho boktita rwmani, je holo boktita rwmani, bebak se Bamfront 25 bosor. Even tabuk montri MLA rok bo, Biplab Deb bo sao, Manik Saha bo sao. Manik Saha je office o achugwi o kok sao, Secretariat Building, Assembly Bhavan, o Rabindra Bhavan, Agartala nini Nazrul Kendro theke, Kola Kendro theke arombo khaiye, nini o Agartala Town Hall theke arombo khaiye, Agartala sohor to tongo no tongo, nwng ang challenge khe sao, jekunu jaga himdi. Mangram Pradyot Kishore Debbarma to Takarjala ni ADC member. Takarjala ni je hall o thangwi bo meeting khaio, bo phwrwngmani, bo sub division o thangwi bini nomination file khaio. Vote o bachanani bagwi, ADC member vote o bachanani bagwi nomination file khaio, je SDM office o, o SDM office 25 bosor wngo. Ang Radhacharan Debbarma vote o bachakha ADC election o. Ang je nomination file khaimani Jirania sub division, o 25 bosor wngo. Biswaketu Debbarma MLA wngkha, je sub division office thangwi nomination file dakhil khaio, o Mohanpur sub division 25 bosor wngo. 25 bosor wngo. Tini Kirti Singh vote o bachakha MP, bo je nomination dakhil khaikha DM office. DM office. O 25 bosor wngo bo. Agi kwrwi, agi bongni DM office wngkha Kailasahar se tongmani. North. North de Kailasahar. Kailasahar. Hwnkha khe nwng jekhane yapri rwo, je nahari nok nuhuro, je lama twi nwng himo, 99% wngkha 25 bosorni. Hwnkhe nwng jodi ang rajniti uddesho jodi sakha hwnkhe to ani kisu khainani kwrwi. Ang ang bagwi sao, takhurok bukhurok. Are netarok vote phaikha hwnkhe bisi kok sao. CPM bo sao. Ebono sao. Ang khe jonogono se sana naio. Netarok bebakno doi kwkwi sai manwi tongo. Tobo se doi kwtwi hwnwi borok boni rajniti tamnai jandano phalo. Ang sanai, Bubagra bo sanai, Pradyot tanai, Manik Saha bo sanai, Biplab Deb bo sanai, 25 bosor kuno wngya. Nwng 25 bosor kuno da wngya, nwng elaka tongnai, nwng bichar khaidi. Nini yasi kong bai nwng bo khosai mai chao, mokol kongnwi bo nwng bo naharo, nwng bo tong le bibek buddhi, ang samani kok bai ya. Ang Radhacharan Debbarma bo bebak no khaibai khe hinwi sakha kheno nwng gosi ta nadi. Hwnkhe Pradyot sakha hwnwi, Manik Saha sakha hwnwi, tamnai Biplab Deb sakha hwnwi nwng gosi ta nadi. Nwng yasi kong bai khosai mai chao, nini bo mokol kongnwi tongo, nini bo bibek bokhorok tongo, bwkha tongo, bibek buddhi tongo, nwng bo potili nai. Sir. Ar rajniti uddesho sakha hwnkhe abo alada kok. Abo sanani thik ya. Challenge khai mano. Khumulwng bo thangdi. TJS bo chalokha. 90 theke 93, 2000 theke 2005 IPFT chalokha. Tabuk Tipra Motha chalok tongo. Chwngbo chalok bukha. 100 ta samungni bisingo 95 ta samung chwng khaikha khakala bui sai mano. Sahos tongkha khe challenge khaithung. Sahos tongkha khe challenge khaithung. O tamnai 15 bosor tabuk birodhi rwkjak chalogwi tongo. Chwng obo khaiboka hinwi sathung. O nok chwng tangboka, o hostel chwng khaiboka, o lama chwng khaiboka, o office chwng khaiboka. Sathung, sahos tongkha hwnkhe. Buker pata tongkhe sapai thung. Sir, 25 bosoro CPIM sorkar tamo khaikha, tamo khaya, abo to laibuma wng thangjak, abo thong thong bachajak, kwbangma borokno nugwi tongo, sai manwi tongo. Har bisingtwi bono political mileage ni bagwi kwbangma kokno salaio. Kaisa kok ekdom burning issue ni bisingo kok sumung jotono slai kotor lukurokni khugo thanai sal kolok romwi. Abo wngkha 25 bosorni CPIM ni jorao Tiprasarokni kok, Kokborokni bagwi script jeta problem tongmani amo tangwi solve khai kwlangwi thangya. Na, script kuno 100 sotangsho no solve khlaiya. Nwng Roman script bai sidi, Bangla bai sidi, chini Tripura rajyo o ekta somoyo English medium kwrwi, Bangla medium. Tabuk sorkarni school wngkha 80 ta ni 100 ta school ni bisingo 80 ta wngkha Bangla medium. Abo Bangla to tini kwtal khe phaimaya bwle. Tini 1600 sotokni theke Maharaj Ratna Manikya prothom Bangla kok, Pharsi kokno bini rajbhasha hisabe gosi nakha. 1600 Khristabdo bo. Tabuk se 1600 Khristabdo se. He, tini koiso bosor wngkha. Aboni bagwi dayi Jiten Chaudhary ya, Radhacharan Debbarma ya, Dasarath Deb ya. 1600 Khristabdo theke nwng rajbhasha hisabe Bangla na. A jora sao bubagra tongmani khna sir. Ratna Manikya. That means bubagra Ratna Manikya ni jorani simi no Bangla kok Andhra Mohol hapthangkha. Rajbari o habwi rajani rajbhasha hisabe official language. Hwnkhe tini sikha dikha wngkha, 78 salo Bamfront sorkar phaikha, 79 salo December last khe phaikha, mas kaisani 15 din ni mathai, 27, 28 December o vote tut wngkha, hwnkhe mas khane 15-20 din mathai Bidhan Sabha Odhibeshon kha Kokborok bhasha swikriti wngkha. Aste aste Kokborok no jehetu surubat susona siko aisuk aisuk milok bir ona nai ano milok thaisa hwnwi milok bwslai milok kainani jaga naidrop suko. Hwnkhe jaga nai school wngkha hwnkhe sabo pori rinai, hwnkhe aphuru no madhyamik fail wngphai wngthung, 8 porjonto porijak wngthung, 9 porjonto phano porijak wngthung, thik ase, Kokborok no, o, kokho simi pori rigra thung hwnwi Kokborok master taster niyok khaiwi Kokborok bhasha no suru khaikha. Ulo nukha, Bamfront 10 bosor ektana cholikha, nukha school wngkha, college wngkha, twrwk twrwk khai thik ase, bibhinno samajik songothon, Christian missionary phaikha, Ramakrishna Mission phaikha, borok bo English medium khulokha, hwnkhe bigyan projukti wngkha, mobile tobile phaikha, globalization wngkha. Automatically borok aste aste socheton wng rwkha, chwng thik khe khe na, chwng Bangla simi kwchai tongkha wngla. Oman jara swina bwchwngnai borok swi tong. Hwnkhe 80 bhag jehetu sorkari school, tabukbo Bangla. Thik ase, Bangla bai jara swinai obbosto borok swi tong, Roman bai jara swinai swi tong. Eto din to kuno jhamela wngya. BJP phaiwi tini ei je puila jang samani Hindi, Hindu, Hindustan, o bhabna theke borok monobi chanani ichha akankha theke tini o jwngjal phano nangwi tini i jhamela o tong. Eko to jhamela tongnani koi khe. Ebong twrwk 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 khaiwi nwng jodi taibo noto wngkha, taibo jodi nwng jodi agogwi mankha, hwnkhe taile pore borok ulo decide khe. Hi sir, basa commission bo to khajak bwle sir, CPM jora bo. Sorkari bai basa commission khajak mano yagulo bo tangwi Kokborok Roman script ni issue solve wngya. Commission ekbare Roman bai ma khani phiya. Norok Roman nainai bango, Roman bo khai mano. Ar jotokhon porjonto wngya sa Bangla bo khai mano. Osubida kwrwi. Hwnkhe se moto no khai tongo tabuk. Sir, kuno to osubida kwbangma borok samani jeta Kokborok Roman script amo political issue se wngwi thangcho. Norokni jora ni simi tabuk jora amo political issue mang hwnwi sajak tongcho sir. Bujo tei sini jora kuno issue tissue wngya. Sini jora o aboni bagwi andolon khai nangya. Aboni bagwi rasta rok khubungya. Aboni bagwi kaisa misil wngkha abo kwrwi. Thik ase Roman script ni dabi tongwi mano. Kintu obo hai jwngjal kunu din wngya. Jwngjal phnangkha o soni rok. O soni rok se. Kintu tini to tamo, tini to tamo wngkha ba. Nwng tini mankha ni abo bo baji soklai norok bo salaikha. Roman script mankha ni. Biyang ta mankha sangkha khe ba. Tini ta mankha ba. Jai hok, abo prokriya cholinai, cholithung, Roman bo cholithung, Bangla choli, je joto din je choliwano, choliwano. Nini ekta somoyo Bharat borsho Sanskrit, Farsi, Arobi se tongmani. kwmai thangkha bwle. Hwnkhe prokriti niyomo no onek kisu kwmanai, onek kisu phainai. Ar nwng Roman no tongna nangana abo bo kok ya. Roman wngya khe tai desh no tongya. Chin borokni China basa baino nokha saka thangkha. America, Russian, borok Rus basa baino nokha saka thangkha. Nokha saka simi thangmaya. Rus basa bai gobesona khai, porasona khai no thaipung buphango thaichuk thai rwkha. Thaichuk buphango lichu thai rwkha. Tini abo nini thing sohoj, kintu borok jokhon abiskar khai phuru abo ekta obhutopurbo bigyan. Hwnkhe China rok Ingreji poriwi nokha saka thangya. China rok to tini bigyan projukti somosto dik theke unnoto. Japanese o bigyan projukti te eto unnoto. Borok Ingreji poriya, borok Japanese pori nango. Hwnkhe gyan, knowledge, bigyan, projukti abo language bai ya. Hwnkhe je bazar kotor, tini Ingreji tamni bagwi kotor ba? Tini jerokom bhabe ekta somoi jodi Soviet Union bai ya hwnkhe Russian basa tini adhipotto tongkha. Worldwide wngkhamu. He. Tini China basa birat bhabe adhipotto bistar khai tongo. Ang ei je bosor dui age Shillong o thangmani, Shillong o kaisa ang jekhane tongmani, a nok gana o kaisa school tongo. Tamo school? China basa pori rwo school o. Karon China ni je market, bono romna hwnkhe China basa sinani nangnai. Hwnkhe tini chwng Ingreji porima to Ingreji market, international market no romnani bagwi se bwle. Hwnkhe Ingreji porikheno bo doctor mannai, Ingreji saimankheno bo nokha saka kai mano amtwi ya bwle. Hwnkhe China basa porino borok bo wngkha. Kaisa abo wngthung, basa abo ekta bigyan, bigyan ni mote no bo cholinai. Abo twi rajniti khainai bo thik ya, torko bitorko khainai bo thik ya. Borok jeta choose khaio, jeta bai bini knowledge orjon khai manani bo feel khaio, khaithung, osubida to kwrwi bo. Sir, agi o Tripura ni CPIM tei Central Congress kwthalai no sorkar khaikha, sorkar chalaikha, samung tanglaikha, kwcharo gap wngwi thangkha, tabuk taisa haino hai, tamni bagwi Congress bai jot ba block na nangkha, sir? Na, ako puila dike chwng Congress no support khaima bo, ui je BJP no kongna bagwi na. Karon BJP wngkha sampradayik. Bo Khristan ni birudde, bo thorok ni birudde, bo chini Bharatborsho ni je jatiyo potaka bini birudde, chini Bharatborsho ni je Songbidan bini birudde, Bharatborsho ni je oikko songhoti ni bipod wngkha BJP. Aboni bagwi no o BJP no akongnani bagwi chwng ekta jorao Congress Doctor Manmohan Singh no chwng baire theke support khaikha, chini aphuru 60-62 jona MP. Hwnkhe tabuk bo erokom no oitihasik daitto phai sokphaikha je ei je tabuk thaiching je puila je samani Songbidan Gonotontro Bharatborsho rokha khainani proshne tabuk chwng BJP no chwng akongnani. Karon chini Tripura rajyo bo tini Biplab Deb saka. Tamnai ei je Congress ni neta rok bwthaka, Congress bo tamnai CPM ni neta rok bwthaka. He, abo ghotona kono kono khetre ekta duita birodhi dol, sasok dol ni bisingo dorbar torbar wngwi mano. Kintu chini thini tabuk sobcheye important wngkha desh rokha khainani. Desh rokha, gonotontro rokha, desh o bekar jubokrokni kormosongsthan, borokni jibon jibika, bono rok, bini guarantee, bwrwirokni je nirapotta boni guarantee, ebong desh o je tabuk ei je somosto rashtriyo sompod phalwi sarkar khai chiri tongkha, bono atkoknani. Hwnkhe oi atkokna hwnkhe Congress saichung wngmaya, CPM saichung wngmaya, hwnkhe tamnai o Jom Raja ni theke bachinani bagwi chwng sakha, phaidi soni bai phano yak ma mili gara sinai. Karon Jom Raja hwnkhe chai se chiri nai bai se weno. Kwthang se tongnai ya, hwnkhe soni bai khe wala le phai tongnai, tonglai ma lai khe hwnkhe ba Jom Raja ni theke bachina bagwi chwng soni no phai romwi tobo jibon no rokha khai tongo. Ar abo bo thik, ei je UPA government, Manmohan Singh, Congress government, chwng baire support khaiwi, onek kisu Bharatborsho borokni bagwi bo chwng positively onek kisu khai mankha. Jemon tabuk Rekha, o jora ain wngkha, 100 din kaj khainani. Tak BJP kas khailiya. Tabuk BJP o jaga 30-35 ni bisi kas wngya. Borok to era kara tak total se bisi bwthai siridi. Ei rokom prochesta. Tarpore ei je tabuk 5 kg khe mairum magna. Sara Bharatborsho obo Tripura simi ya. Sara Bharatborsho. Obo Narendra Modi doya khe Biplab Deb Manik Saha doya khaiye o mairum rwmani ya. Abo o Narendra Manmohan Singh ni amolo no UPA government tongphano Food Security Act, Khadya Nirapatta Ain, borokno kom dame mairum ma rwnai ain swnamwi o ain ni mutabek tabuk 5 kg khe mairum. Congress ni amolo no? UPA government ni amolo. Tarpore nini Forest Act, Forest Act, sengke a jora Food Security Act khaikhe, tabuk o food security porjonto se tabuk wngkha khe abo bo tabuk nirapotta kwrwi. Karon o mairum je thumnani age khe sorkar thumo, age khe sorkar se mairum paio, tabuk wngkha khe sorkar ya. Tabuk wngkha Narendra Modi ni khasuksa jara pujipoti rok, borok se tabuk mairum supply rwnai. Borok se supply rwnai. Age khe government, tamnai nini ei je Food Corporation of India, FCI, tabuk FCI ya. Tabuk hwnkhe Narendra Modi ni kisu silpo gosti rok. Sir. Hwnkhe nini jemon Forest Conservation Act, ari Forest Right, patta mankha, chini Tripura rajyo bo 1,30-32 hajar borok patta mankha. Patta mankha. Kintu tabuk BJP o patta ni segwi nana bagwi se Forest Conservation Act mane 2023 ain khaiwi tabuk patta abo duma chungmani kagoj wng sinai tabuk. Kagoj wng bo samung chukliya. International ni border elakani 100 kilometer bisingo o patta usable ya. To ain wngkha tabuk karjokori khainai. Hwnkhe o UPA government bai tabuk Narendra Modi ni sorkar bo jodi tulanamulok bhabe bichar khaiya khe taile pore onekta safeguard nini India bloc ri mano, agi UPA sorkar rwkha. Tabuk nini right to information, ei je tabuk electoral je bond, tabuk je beaini dui number ni rang je tabuk Narendra Modi namani election ni name, tini je right to information ain ni mutabek Supreme Court e CPM case khaimani pore tini abo prokash wngkha. Tini prai 12,000 koti taka ni upor rang Narendra Modi nakha. Yang khai chwngno khe hwno CPM khai na khali sal phaikhe chada thumo, chada thumo. Are chwng jonogonni party, jonogon thwina nanai. Nwng to dui number ni rang, ei je electoral bond ni name silpopoti rok thini thaka rang nakha, silpopoti rok no gus rwkha, gus ni rang bai nwng nini dol chalogo, MLA paio, MP paio, rajyo sorkar, kuno sorkar no sobainani bagwi chai tongo. Hwnkhe onek kuli kas kintu UPA government amolo wngkha, ar tabuk tamo wngkha, tabuk wngkha khai ulta forest ni ain ses khaidi, rega ses khaidi, tarpore tamo biddesh tubudi, tabuk CAA ain khaidi, CAA khaidi, UCC ain khaidi, nini nwng khe identity ni bagwi lorai khaidi, nini identity no monok chanani bagwi UCC khai kaisa Common Civil Act wngnai, sara Bharatborsho ni bagwi bebak ni bagwi ain, nini kalabari thike thangkhe jaga jumi ni odhikar somosto ekta ain wngnai, tabuk chini Tiprasa bai alada ain tongo. Kaijak khe, borjak khe, kaklai khe, phuilai khe, bupha, buma buphani sompotini odhikar alada ain tongo. Chakma rokni bagwi tongo alada, Mugli rokni bagwi tongo alada, prottek jonogosthini bagwi alada alada custom tongo. O custom tai kwrwi, abo ekta no custom, abo wngkha Hindutva custom. Sir, tabukni jorao jeta Tiprasarokni khugo jeta khwnamani, thansa, thansa, thansa. Actually, sir, thansa abo tamo? Tamoni bagwi aswk thansani bagwi aswk khorang tisajak laikha? Na, abo to, abo rajniti uddesho no thansa. Oro sukoboni sa nangsinai abono. Madam Patal Kanya Jamatia bo, "Our land, our right, go back Bangladeshi," bobo thansa, Tiprasa thansa. Thansa mang, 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 Delhi borok twlangwi bosta kandwi chumrwi yakrwi guri riyakwi tabuk Biplab Debni, mane Narendra Modini khuaro dai rikha. Ekoi bhabe tabuk o thansa, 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 ni kok sawi. Hwnkhe miya hwnkhe to tini koto tarik? Tini 29. Tini 29, miya 28 tarik. Miya to bubagra boktita rwino saka. Prokrito thansa khe obo se. Agi khe Tiprasa se thansa. Tabuk wngkha khe Tipra Motha, BJP, IPFT milimani obo se asol thansa. Hwnkhe agi khe Tiprasa simi thansa. Tabuk khe BJP, wansa, Congress, mane tamnai Tiprasa, Hindu, Christian miliwi chwng bebakno thansa. Prokrito party goto thansa, amo se thansa. Abo se thansa. Hwnkhe thansa to tai tamo bo sohoj no wngkha. Hwnkhe asole o thansa ni kok tisamani wngkha khe, Madam Patal Kanya jemon thansa ni kok sawi TPF swnamwi bosta tosta kanrwi, tarpore BJP ni khora dairi khe, hwnkhe tabuk bo ekoi bhabe chini bubagra bo ekoi bhabe no o thansa, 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 age jati ulo party, hwnkhe tabuk khe age jati ulo party ya, ang to ja naimani tabuk age poribar ulo party sing tongsio tabuk khe. Age poribar ulo party. Ya hwnkhe age jati ulo party hwnkhe oro jan rwi jara party khainai. Oro je jati tongnai Tiprasa, 14-15 lokho je Tiprasa tongnai. Oro onek most senior, mane onek upojukto chini Tripura rajyoni rajniti ni bagwi boni bhumika bo tongo. Je phani khaitong, obo to share khainani kunu upai kwrwi. Sibo sibo borok nini mangwnang Bijoy Kumar Rangkhol jeni ba thangwi boktita toktita rwi jatini bagwi bo khorang tisaka. Mebar Kumar Jamatia jeni ba thangwi boktita toktita rwi jatini bagwi khorang tisaka. Hwnkhe nini tabuk mangwnang Jagadish Debbarma song tongo, nini tamnai Rajeshwar Debbarma song rok tongo. Borok bachai mankha mung, nwng Chhattisgarh ni twi phaikha, nini jati le sao hwnkhe jatini kok maya, nwng le jatini kok sao, jatini basa maya, jatini chamung maya, chana ringya. Thik ase, abono ang aswk kok theta rokno sana muchungya. Abo rajniti ya. Bo basa maya abo to buini dos kwrwi. Karon kebo se maya hwnkha khe ba bola tamo khaisana chini Maharani Bibi Kumari Devi bo maya hwnkha khe buma se mangraya, bupha se mangraya hwnkhe bwsala bahai mansinai, abo bongno ang dos rwi lab kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi borok oporadi ya. To maya to maya tai tamo khaisanai ba kotok sana nangya, chakhai sana nangya, 18 mura bor mura ni bahai Tripura rajyoni bahai tongwi mano, hani malik wngwi mano, hani bubagra wngwi mano khe to o hani bahai se bumtwi muyani bahai bumtwi, godokni bahai bumtwi, tamnai khondrupini bahai bumtwi, bantani bahai bumtwi, hwnkhe bahai khe saimansinai ba. Hwnkhe obo hai borokno twi phaikhe ekebare anari hinwi mano. Sir, nwng tabuk saka jeta Tripura hasteo, Tipra Motha o kwbangma eligible tongkho. Tongmani yagulo bo Chhattisgarh ni Maharani Kirti Singh Debbarma no candidate rwjakha. Bahai kwrwi sago, bantani bahai kwrwi, bermani bahai kwrwi, ba hapung hatani bahai kwrwi, hani bahai kwrwi. Obo hai nwng sai tongmani bisingo baksa baksa Tiprasa ni bisingo tabuk sai tongo. Tiprasa neta rokni bisingo Tiprasa sakchangma neta hwnwi, montri hwnwi ba chair twi tongnai rok bisingo borokni aim kwrwi. Borok only chair ni bagwi simi se borok fight khai tongo ba chair ni bagwi simi se politics khai tongo hwnwi sai tongo sir. Nwng bo khoroksa neta no. Nini bwkha bo oya pakha tongo sir. Thik tongo. Abo jonogon samani abo omolok kisu ya. Thik no. Nwng jatini kok saka, dophani kok saka. Nwng tini jatini bang twnwi rikha. Je BJP sobche besi chorom Tiprasa ni sotru. Are Tiprasa rok Tipra Motha mani to mul karon kha. Chini CPM no onek Tipra Motha thangkha. Tamni bagwi BJP no akromon nangnai. BJP no just khe boino rwkhlai nangnai hinwi se Tipra Motha o thanglai mani. CPM, Congress hiyawi bebak to Tipra Motha thangmani. Tipra Motha no sao ba. Lal Motha bo tongo sir phiya ba. Aboni bagwi to Lal Motha hinjak tongo. Lal Motha, nwng Pradyut bo to Congress sing tongmani, Congress yakarwi nwng khaikha. Tamni bagwi Congress bai le BJP no atkugwi manglak. Hwnkhe CPM ni ekta ongso ni borok ni bo boktobyo wngkha, CPM bai le o BJP no atkugwi manglak, hwnkhe BJP no atkugna hwnkhe Tipra Motha nangsinai. Hwnkhe Tipra Motha khe lelekha. Hwnkhe tabuk jano atkungnani bagwi ang dol swnamkha, tini bono se nogo twi phaikha hwnkhe ba, bini aro se chamri thangkha. Tabuk anaros phalma to phalliya no, phalkha no phalkha, anaros ni phalnani bagwi se ura tlang thangmani tukri tlang, tukri sudda se phalwi rikha hwnkhe ba. Bahai khe sinai ba. Aboni bagwi taklaini je vote, Biplab Deb, jesa pai misil kotor khaithung. Kirti Singh Maharani jesa pai misil kotor khaithung. Misil kotor bai vote wng lak taklai. Misil ko ang swi rwano. Ang swi rwano misil kotor bai vote wngla. Phan bai vote wngla. Holong kok sai tongo. Twima twikwrang kok sai tongo. Sika? Holongma kok sai tongo. Sir, thanai salnwi saltham swkang Bar Association ni election o, CPIM Congress bai kwthajak kerong kwrwngrokni Kereng kwrwngno kwplai wngkha. A je achievement phainai salni Lok Sabha bomhai effect kwlai mano, sir? Na, abo to khubui-no ingit boho. Bharat bo mane borok ukil mane borok ain, desh, borokni odhikar, borokni manthai. Hinkhe ukil rokni bisingo BJP bahai khe manthai segwi tong, borok saiman tong bwle? Borokni je odhikar, ebong sudu Bar Association, aro Tiprasa masa o Bar Association o jidikha. Tipra Motha, aro tamni Omorjit Dang tamno khai mung. Omor Debbarma. Omor Debbarma. Tipra Motha, BJP, IPFT, montri, MLA, bebakno thansa khaiwi vote rwkha, kintu Tiprasa ukil rokni bisingbo Tipra Motha khainai ang khnakha, sini sini khobor tongo, Tipra Motha khainai porjonto. Vote rwkha. Tipra Motha khainai porjonto o tamhai Bamfront ni India bloc ni jara prarthi rokno vote rwkha. Tamni bagwi rwkha? Karon BJP bahai khe Tiprasano odhikar no segwi tong. Durbol borokno odhikar, deshoni borokno odhikar no bahai khe segwi tong, abo bo sai mano. Rajniti karone hoito ba bo Tipra Motha khaikha thik, kintu vote rwkha India CPM bloc. Congress no. Suda abo simi ya, ei je o swkango Delhi Jawaharlal Nehru University, Bharat borshoni sreshto university. A university o election wngkha. Somosto seat o o jaga bo haino India bloc, India bloc mane o jaga muloto bamponthi borok bipul vote jitikha. Aro kendro montri tikano bo khaiye, MP tikano bo khaiye, somosto shokti proyog khaikha. Kintu wngliya. Hwnkhe tabuk Delhi University hai, Jawaharlal Nehru University hai buddhini jaga, giyani guni borok, oro IMT jara chorcha khainai borok rok sinai nungnai birat ongso tabuk saka bole, ei je nwng tabuk borokni web bahai, ei je nwng je puila swngmani bahai election, tabuk nwng naidi, Nwng tabuk phano check khainai mano nini social media o, nini YouTube o. Nwng naidi, Narendra Modi boktita rwkha khe kotojon borok nai. Naidi, ba political analysis khaiya kai, BJP, NDTV, ABP News, je somosto prai 500 kasakasi TV channel borokni political analysis khaikha hwnkhe kotojon borok nai naidi. 5000, 10,000, 25,000, 30,000. Ar India bloc no support khaiwi je political analysis khaimani nwng Ravish Kumar, Deepak Sharma, borokni gonta o 5 lakh, 7 lakh views a. 24 ghonta o 80 lakh, 1 koti views a. Rahul Gandhi boktita rwkha khai ghonta bwswk views a rwng, ar Narendra Modi boktita rwkha khai bwswk views a rwng. Abo ani, ang dorkar khe, nini yago bo social wngkha tongo, mobile tong bwle, ang se tei norok sai mano, nwng check khai naila. Hwnkhe borokni ei je ang je samani, thaichuk puila je samani, taklaini election ba chini rajyoni khetro bo taikhe nwng naisik nai. Hwnkhe ei je borokni je web, borokni je mood, Abo pura puri anti BJP. Anti BJP. Taklaini vote, abo thora mora vote wngla. Sir, nwng sajingo saka holong kok sai tongo. Maharani Kirti, Borom Gwnang Biplab, jesa phano kotor kotor camping khlai tongthun, kotor kotor kham meteng tamwi phano nomination rwi tongthun, taklaini vote juda wngnai holong kok sai tongo. Thanai nomination jeta East Tripura ni Lok Sabha, je candidate borom gwnangjwk chini Maharani Kirti Singh Debbarma jephuru nomination rwo, aphuru Ambasani kaisa scenario juda nukjakha. Abo wngkha BJP, IPFT kwthajak bodolni bisingono swkango, Tipra Mothani bisingono kwbangma BJP bai Tipra Mothani bisingo kaisa bisingo mane silent war hai baksani bisingo chol tongnai mani kok bai kok social media o phaiwi borok fight khailaio. Bo bono sao, bo bono sao. Phiyaba this time ni nomination nukjakha jotono kwbak laijak. That means they are borok thansa wngwi o jagao ongkhorkha. Borokni aswk jot thansa o tabuk, BJP, Tipra, CPIM, Congress, block tok kwrwi de mano sir? Tripura rajyoni borok to borokni o rajyoni borok vote rwnai bwle. Bharat borsho borokno vote rwnai bwle. 25 bosoro borokno chwng vote rwi narakha. Chwngno American borok phai vote rwphaiya. Hwnkhe tabukbo American borok phai vote rwphaiya. O chwngno vote rwi jidi rwnairokno 25 bosor chwngno sorkar narakha. Hwnkhe o bororokno cholo paltai Cholo hinwi paltai hinwi 18 o swlaikha. Chwngno swlaikha. O bororokno teisa vote rwkha. Teisa vote rwkha. 51 শতাংশ BJP vote mamani, a vote phai wng phaikhe 39 শতাংশ. Bwswk vote komikha. Hwnkhe nwng Tipra Motha bo ADC o je vote mankha, Bidhan Sabha vote maya. Ebong tabukbo nwng o vote manani asa khai lab kwrwi. Te borokni nono nwng phan phunugwi mokol kwchak kwchak khe sawano, "Ang haise khaisinai, ang haise phunuknai, ang haise khaisinai, haise khaisinai." Jeswk phano mokol kwchak kwchak khaiwi wasiri mosebwi nwng yasi kaiwi yak bolok kung bolok khe sadi borok, borokni motono bichar khainai. Kaisa chwng ja nukmani, chwngbo borok jemon gari gura ho ho khe gurio, chwng bising bising chwngbo guri wngkha. Kintu borokni je web, borokni je motive, gota deso jemon, ar oro to Tripura to, obo to, oro Biplab Deb, tam nai nini Manik Saha, oro bubagra phai cheng thong. Borok ba sabni khutini jora kung ba. Tam nai o pon khasikmani o khutini jora khasik. Dwkhwi kwrwkjakno. Hwnkhe khutini jora khasik. Delhi ni khutini jora se borok khasik tongo. Hwnkhe Delhi jokhon no kuana aphuru khitong tisai khanani jaga se mangla. Sir. Ar abo nai taklai kintu. Taklai prai 80% possibility taklai. Ar taklai jodi phaiya hwnkha khe, taile pore chini Bharat borshoni bororokni, bishesh khe chini Tiprasani kwpala dukho wngnai. Tiprasa Christian, borok ST komornai, chakri bakri, bekar jubok, MA pass khaiwi o Behla bazaro thangmani kucha phalwi tongo. Bormora hataio thangmani hatai kotoro muya khuwi tongo, BA, B.Ed khaijak. Champanagar bazaro tubunani bagwi. Sir, nwng sakha taklani vote juda wngnai. Yasa phaisingo, Delhi o accord wngwi Tipra Motha sawi tongo, Tiprasarokni bagwi hamkrai tubunai. Tiprasarokno constitutional solution rwnai. Written tubui phaikha. Amo Tipra Mothani kok, swrai swraini kok. Norok CPIM le tamo rwnai, tubung power phaikhe? Chwng prothom boni abono ma sakha nai. Borokni khomota kwrwi, himmot kwrwi, Bubagrani Tipra Mothani si atkongnani, UCC atkongnani. Boni himmot kwrwi Forest Conservation Ain atkongnani. Boni himmot kwrwi, ei je chakri tabuk je policy namani o chakri policy no change khaiwi tabuk je bank, silpo, karkhana private khai tongmani, college, university, bono atkongnani bongni kana puisani himmot kwrwi. Maya. Hwnkhe BJP tongwi Tiprasani samung tangnai, Bharat borsoni se samung rwya. Tini Bharat borso bo jaga tong, ang thani saka, 83% sikkito bekar. Tini Bharat borso bo jaga tong. Tini America ni 1 taka Manmohan Singh tongphuru abo tongmani 48 taka. Ar tini 85 taka chini Bharat borsoni rang. America ni 1 taka, chini 85 taka. 20 tarik March, tini 28 tarik, 29 tarik, 20 tarik March, International Happiness Day, Happy Day. prithibio sobcheye desh, bobo sukhi desh, abo survey khai rok to kai laikha. Ek number wngkha Finland, Norway dui number, Switzerland, Europe country ni borok. India ar khe? Bharatborsho wngkha 140 ni bisingo 126 number, Pakistan khe 108 number, ani kokya net o naidi. Report naidi. Ang o jaga chirigwi khuktwi phena phena kai samani. Tamni bagwi amo wngkha na, sir? Are tamni wngnai ba? Chakri kwrwi, bakri kwrwi, tamkhe silpo kwrwi, karkhana kwrwi, 83% jakhana bekar. Oro bahai khe happy phainai. Food index, mane food index mane chamani je index, tamo report? Ani kokya? Food index o Bharatborsho ni obostha bo jaga 113 number o. 113 number. 135-36 ta desh ni bisingo. Bangladesh 96 number. Chwng 113 number. Bangladesh ni chaite chwng kom chao. Chini pusti kom. Over average o. Hwnkhe o jaga bachai nwng bubagra tamo khainani, nwng bo oro mukhi swk se wngya bwle. Manya, ar nwng je sai tongo, symbol important ya, borok se important, borok nwng aro thangwi, nwng kok sainai. Tripura rajyo se nwng sawi kok khnari maya, nwng montri kwnwi chongkha, kaisa half montri, kaisa full montri, tamo doptor mankha. Nwng sai tongkha yango hwnka khe ang duijono montri kha, borok cabinet o thangwi Tiprasa ni bagwi sanai, ADC ni bagwi sanai, nini montri khoroksa se half manna cabinet meeting o, nwng national flag twina se right kwrwi, nwng double escort manna se right kwrwi. Zonal chairman, Poschim Jela Committee ni je Jela Panchayat Samiti ni chairman, ADC EM ni status wngkha nini tabuk man gwnang montri Biswaketu Debbarma ni status. Cabinet meeting se hapnani right kwrwi. Hwnkhe nwng kunu dino bo wngya kho. Tiprasa tabuk montri pach jona. Kintu eirokom biporjosto doptor kunu dino wngya kho. Tiprasa mukhyamantri wngkha 25 bosoro. Tiprasa upomukhyamantri wngkha 25 bosoro. Tiprasa sikha montri wngkha 25 bosoro. Tiprasa RD minister wngkha 25 bosoro. Khub important, important doptor. Tini tamo doptor? Bolong doptor. Tamo doptor? Nobar watini doptor. Tabo Animesh Debbarma je doptor kha, nobar watwi poribesh doptor. Tamo doptor? O puntok wakna baknani doptor. Tamo doptor? Cooperative. Tamo doptor? Welfare department. Thik ase, abo thik tongo. 25 bosor kunu dino bo haiya. Ar 25 bosoro eirokom chwng somosto community no cover rwi chwng respect nani chesta khaikha. Tini o respect onek community manya. Abo tongnani thik ya bole. Ar nwng je samani norok tamo rwnai? Chwng jodi India bloc jiti kha khe already India bloc ni pasta nai 25 ta, aboni logi 25 ta samung bwtang already ghosona khaikha. Tamo manifesto. Mane manifesto no onekta, kintu boni commitment, guarantee. Tumung power phaikhe? Power to phainai no, power to phainai jaga no tongo already. Karon ei je thaching je samani borokni views, tius, motive sob kisu mile kha khe ja political chwng rajniti khainai rajniti bisleson to ang phainai ni khorang kotor bo sama bai wngya bole, hwnkhe oi je material kula abo BJP bo kari satong ta wngkha khe. Borok je sorkar phaina phaina hinwi sao. Bubagra je sao, Delhi me Narendra Modi ar rajyo hwnkha khe ani bai bai, ani bai. Biplab Deb khe bini bai pho. Bini takhuk bini bai. O bai bono kogwi khaklani thwi ukhlai rwkha Madhobari o. O bai Biswajit no khaklani thwi wngwi bwtharkha. O bai tamnai Manik Rangkholno bwtharkha sal kwthang kwthang. O bai mukhyamantri tongphuru char bar, four time beton rimiya ADC prosason rang rohoya. Sir. Hwnkhe chwng phaikha hwnkhe bwrwi rok bagwi nai khaikha, sikla rok bagwi nai khaikha, krisok rokni bagwi nai khaikha, hwnkhe ukulok klaijak jonogosti rok bagwi nai khaikha, hwnkhe i naini pothe tongwi borokno safeguard wngnani chesta khaikha. Bol phaikha. Sir, chini koklamni panda paithak bwkhang thangwi tongo, ani paithak swngmung obono tongo, obono twino chwng koklam mwthak laisinai. Lok Sabha chongmari to sampai phaikha. West ni nomination, West ni nomination rwi paikha, tabuk East ni simi tongsio. Hinkhe sir, tabuk nongni India bloc ni bwkhaktwi tei bwskangni Lok Sabha chongmani awaimung bahai, tumung awaimung to baksa cheng, bha jaga cheng rwmani nukjagwi tongkha. Awaimungo lukurokni sari ba baksa baksa jaga to nugwi tongo, joining program rok wngwi tongo. Nongni CPIM ni awaimung panda rogo joining program wngmani ba lukurokni rwtharmung sari bo bahai sir, last swngmung obono. Na, ang to puila no saka, taklai ekta betikromi election wngnai. Karon BJP, Tipra Motha ba IPFT 18 ni nirbachon ni pore, 2023 ni nirbachon ni pore je kando karkhana khaikha, borok kama thakmani swlama thakya ko. Hinkhe oboni bagwi borokni bisingo ekta chapa, ekta wngkha tongo, kintu borok sothik siddhanto nangnai. Ar chwng campaign to already khaina tongo, emon kunu din bad kwrwi, sara din no charidike program togram. Tini bo ang yango Biplab Deb khai Simna Bidhan Sabha Kendro bike misil, ang aro chini ADC member kwcham tongnai TUF ni General Secretary Kumud Debbarma bai chwng kai Ratanlal ni je Bidhan Sabha Kendro elaka, chwng tini pura ta guri kha, chwng borok bai koklam saka, kaham no response, borok chwngno hachal tongtwi mwnwi o, hachal tongtwi yak twi sao, hoito onek gana phainani sahos khaiya. Vote rwnai. Ar chwng campaign tabuk jordar ni campaign khainai, tabuk Delhi ni netritwo rok phaiya nang, chini India bloc ni neta rok phaiya nang, tabuk ja khwnamani Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi, chini Sitaram Yechury, Prakash Karat, borok bo phainai prochar tochar khainai, thik ase, choli tong. Kaham. Sir, belai kheno hambai nini nangkukmani jora rwmani bagwi. Lukurok norok nugwi mankha na, Lok Sabha chongmari jeswk sampai phairwk phairwk. Kokni khela, kokni rajniti, kokni boyar, kok khita laimani, phan soton laimani, guarantee laimani, abo lok jotoni khugono tabuk khwnawi manwi tongo. Sawi maya Lok Sabha chongmarini kwnwi achukthai, East and West, saboni khuribo kwlaino, phiyaba jotono dabidar ani khuribo kwlainai. Jora se kok sanai. Haikhe lukurok tinini koklam panda kha logwi nai tongmani bagwi jotono no hambai. Phainai salo chwng kubuni kok bothoma, kubuni borok gwnangno twi chwng chini koklamo achuk lai phiyonai. Kha logwi choyawi nai tongmani bagwi tei swrang chatino logwi tongmani bagwi aswk jora jotono kha kaham tei chibai yapharo. Sir, nini nangkukmani jora rwma bono paiphlaiya hambai. Jotono hambai.